Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo mandi kaduo. Sairiang salam sambah, sambah lalu salam kumbali di lingkuang adaik jo pusako. Ambo sabagai mamak, itu pesan untuak generasi muda, untuak anak perempuan, kamanakan anak perempuan. Yang itu pertamo sakali, kalau anak kito perempuan, tantu kito mampunyoi pendidikan sekolah. Kalau sekolah ko, kalau kito batua-batua sekolah, tantu kito mancapai cito-cito yang kito ingini. Nan partamo sakali, untuak sekolah tu adalah maangkat darajat. Kito basikolah harus kito hati-hati. Nan partamo sakali, kok sekolah jo batua-batua sekolah, pas jam pulang awak pulang, jan baputa kanin kaniak. Masalah kalau zaman kini, dek karano zaman kini ko banyak ragam. Di kalau seandainyo kito ikuti yang model tu tu, tantu kito sabagai anak manusia atau kamanakan mamak, tantu kito indak ado arati. Jadi, sekolah ko batua-batua sekolah, pas jam pulang awak pulang, ka pulang awak minta izin kapado urang tuo atau guru awak, tibo awak di rumah mahapal. Jan kito pai kaniak, kaniak, kaniak. Kalau padusi ko, kalau zaman kini kan banyak macam. Nan partamo sakali zaman kini, dek karano taun lah batuka, musim lah baganti. Kalau kito sabagai perempuan harus hati-hati. Kito jago marawah kito sabagai perempuan. Kalau kito perempuan, kalau kito jago marawah, itu tu akan salamat kito. Tetapi kalau indak diharago, indak dijago marawah kito, itu akan susah. Itu yang partamo pasan mamak. Dan yang kaduo lai, kalau seandainyo kito sekolah, tamat kito sekolah. Kalau kito kuliah, tantu wawasan kito labiah luas. Nan katigo lai, kalau kito lah barumah tanggo, tantu kito mangingat dan manimbang. Nan ma nan bako, nan ma nan baki, nan ma nan dunsanak, nan ma nan lain. Itu kito jago basamo-samo marawah itu. Biduak Japun, pangayuah Japun, sinan palapah basijontak, ampun baribu kali ampun, ambo magiah pituah sadang tagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.